Markamasinaka, kunjamakisa arunt'asxapxañäni, jiwasanaka uka wakichäwixa wasitatwa kutimtanxaraki. Alluqawa yatiyäwinakaxa utjaraki jichha qhantatina, markachirinaka, jach'a tatanaka, mamanaka, jumanakaw arunt'atapxarakta, jisk'a yuqallanakasa, jisk'a imillanakasa, jiliri jilat kullakanaka, taqinimpiw arunt'atapxarakta jichha qhantatina, jallalla apana aymara marka sasina. Yatiyäwinakaxa alluqawa utji TV Perú ukatsa kipka Nacional, Nace Cada Día uka taypinakata. Kunjamasa wakicht'ataxa p'iqt'äwinakaxa ukanakampi sarantapxañäni. Huánuco sullka suyuna, 27 maran warmiparuwa arkir chachapaxa jiwayatayna, ukatxa pallapallanakaxa aka jaqiru katjapxataynawa. Martín Vizcarra mallkuxa yanapt'arakiwa markachirinakan arsuwipatxa, machaq chhijllaw utjañapataki. Tacna sullka suyuna, Señor de Locumba ukaruwa makhatapxaraki waranqa waranqa jaqinaka yupaychañataki. Arequipa sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Yatiqirinakaxa kawkchhapinakatixa yatiqirixa sarapkänaxa, arumantiwa yatiña utanakaparuxa kutt'xapxanixa Islay jalluka chiqanpacha. Ukhamwa yatiyasiripxixa kipka UGEL jalluka taypitpacha. Uka kipkarakiwa kawkchhapi yatiqirinakati jan sarapkänaxa Punta de Bombón, Nean Valdivia, ukatsa Cocachacra jalluka chiqanakanxa arumantirakiwa kutt'xapxanixa yatiña utanakaparuxa. Janiwa yatiña utanakaparuxa sarapkänati kunjamati tía María uka quya irnaqäwi jan sartuyañatakiwa ch'axwa urxtawinwa jaqhatasipxarakïna jallukata. Jichhaxa Puno sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, kawkchhapi policianakati Desaguadero uka auto thakiwkitanakana irnaqapxixa, jupanakasti contrabando uka yänakwa aparapxarakitaynaxa. Kunjamati mä auto manqhankataynawa sasinwa sapxi zapatillas, accesorios eléctricos, isinakampiw ukankataynaxa, ukatsa yaqhanakampiwa. Amt'apxataynaw uksa chiqanpachxa jichha 2019 maranxa, aski khusa irnaqapxañäni sasinwa, kipka policianakaxa kawkchhapinakati irnaqapxixa uksa chiqanxa jupanakawa. Puno sullka suyunkasipkakiñäni, mä jaqiwa jakawimpi tukt'ayxarakitayna. Pä autonakawa muxtapisiwapxataynaxa, Juliaca Arequipa auto thaki sarañawkitana. Policianakaxa grúa sata jallukanakampiwa irnaqapxarakïna, juk'ampi mayni autonaka sarnaqasipkakiñapataki. Uka pä autoxa jan askiru kutiyatawa uñjasirakïna. Uka chhijixa utjawataynawa Santa Lucía sullka markana, provincia Lampa jalluksa chiqanpacha. Policianakaxa yatxatasipkiwa kunatsa uka chhijixa utjpachäna jalluka. Akir yatiyäwixa janiwa jawch'asa khusäkiti, mä warmixa 27 ukhama maraniwa, juparwa jiwayapxataynaxa. Uksa chiqana, kipka Huánuco jalluka sullka suyu chiqanpachxa, policianakaxa khititi jiwaykataynaxa, juparuw katjapxatayna, uka warmin chachapataynaw sasinwa sapxi, ukhamapuniti jan ukaxa kunjasa uka yatiyäwixa yatxatapxañäni. Aka phuju manqhanwa janchipaxa jakhatarakïna. Pä semananakawa wali thaqhatarakïna Damaris Rojas Suárez, juparusti policianakawa jakjapxarakïna Colpa Baja aylluna Huánuco markanxa. 27 maranikiskarakïnwa qulliri tawaquxa, juparusti nayra chachapawa jiwayarakitayna. Policía taypitwa qhanañchapxarakïna Trinit Bautista Rosas, jupawa jiwayäna sasina, jupasti katjata qhipatwa qhanañchasxarakitayna. Farmacia taypina irnaqiriruwa sataynaxa, kunatixa kamachitani jupa jaqina juchapaniwa sasina. Bautista Rosas jaqisti mototaximpiwa irnaqarakitayna, arktasinwa yatxatasinwa qhanañchapxarakïna, jupasti jamasatapasnwa jiwayarakitayna, ukhamkikparakiwa qhanañchapxarakïnwa, jupasti amuyrakitaynwa aka phujuru chhaqtayaña, ukasti kawkhantixa utjkarakïna ukanwa jaqhatasiraki. Utapa jak'ana utjirinakasti motopxa phichkatapxarakïnwa, ukhamkikparakiwa juparuxa nujañwa munapxarakïna, policianakasti policía utaruwa apxapxarakïna. Jiwatasti walja kutiwa isk'achäwita nayra chachaparu ch'atantawarakitayna, ukanakxa Ministerio de la Mujer y Poblaciones Vulnerables taypitwa yatiyapxarakïna. Uka jaqitakisti mutuñ utaru llawintatäpxäna arktañkama sasinwa apsupxiritayna, ukhampachawa antutnukutarakitayna. Damaris Rojas jiwatana wila masinakapasti chiqaparu arktatäpxäna sasinwa mayipxaraki. Jupasti 4 marani 9 iñu jaytjawaraki. Anchhitkamasti janchipaxa kawkharutixa jiwatanaka apapkaraki, uka chiqaruwa Huánuco markana apapxaraki arktañataki. Fuerza Popular taypina p'iqt'iripaxa Qullalla utankiwa. Kipka, khitinakati uka taypina kamachi luririnakjamaxa irnaqapxixa, ukatsa arxatiripaxa siwa 17 urunakäxiwa, uka pachanakanwa usuta jaqhatasi sasina. Ukhamat uka yatiyäwixa kunjäkisa yatxatasipkakiñäni. Anchhitkamasti Qullañ utanwa uñjasipkaraki, janiwa waljanixa sart'apkarakiti. Centenario Qullañ utatsti laphi taypitwa yatiyapxarakïna, chuymawa ustatayna sasina, ukanaksti Yuliana Loza arxatiripawa qhanañchanirakïna. Ratukiwa patarakinxa kunatixa pä kutiwa chuymax ustanxarakixa. Janiwa jupaxa waljpirjamäkiti, uñjataskiwa ukhamkikparakiwa qullanaksa umaskarakiwa. 17 urunakawa usutaxixa. Fujimorismo qutu p'iqt'iritxa janiwa sinti qhanañchanipkarakiti. Jichhasti jutiri pachanakanwa yatxatatarakini, chuymatxa sinti usuntatapuniti jan ukasaxa kunjamacha ukanakxa. P'iqt'iripxata yatiñatakisti Qullañ uta Pueblo Libre chiqakamawa purintapxäna yaqhipa kamachi luririnakaxa Fuerza Popular qutu taypitxa. Aka Qullañ utaruxa wali usuntatapuniwa purinirakixa, domingorusti ukatwa jichhaxa uñjasipkaraktxa. Están en evaluación. Se habían tomado algunas Nayratpacha uñjatäxiwa Qullañ utar sarañapaxa, jupaxa janiwa walïkiti, amparata chinuntapki ukaxa janiwa inasa walïkiti, jupaxa usutächixaya. Deficiencia cardíaca. Ejemplo, que cuando el cardiólogo Kunapachantixa chuymata yatxatatasti jupar uñjirixa saratayna, ukansti janiwa munapkataynti cardiograma uka apsuyañxa. Ukatxa ukaxa janiwa askïkiti, kunjamatixa jupaxa phuqki, ukhamarjamawa juparuxa uñjapxañapaxa. Porque hoy ocurre con Keiko Fujimori. Keiko Fujimori usuntatipanxa ratukiwa sabadarumaxa apapxarakïna. Mutuñ utaru llawintatäpxäna arktañkama 18 phaxsinakaruwa jithiqayatarakïna, yaqhipa kamachi luririnakasti Keiko Fujimorxa ukawa sinti usuntayi sasinsa qhanañchapxarakïnwa. Primaria no tiene por qué Janiwa jupaxa llawitañapäkiti, inasinakiwa llawintapxixa, llawintapxañäni arktañatakis sasina, jupaxa anqankaskañapawa arktañkamaxa. Influye en tu estado de ánimo. Fuerza Popular taypitxa 17 urunakawa Keiko Fujimori usutaxi sasinwa qhanañchapxaraki. Tribunal Constitucional taypitxa uñanuqataniwa habeas corpus, ukxa Sachi Fujimoriwa luqtarakïna, ukanakasti 25 urunakanwa sata phaxsita yatitarakini. Martín Vizcarra Mallku jupasti markachirinakana kankañanakapaxa yäqatañapawa jank'aki chhijlläwi utjañapatakixa sasinwa sarakïna. Carabayllo uksa chiqaruwa sart'awataynaxa, uma apañataki ukatsa q'añu umanaka irpsuñataki irnaqawinaka sartuyañataki uñjapxañäni. Uka sullka kamachi sartuyañatakixa, janiwa askïkiti sasinwa sapxi mä qhawqha yatxatatanakax, janiwa markachirinakaruxa ist'añäkiti, jaysañäkiti, jupanakaxa pantjasipxiwa sasinsa sapxarakiwa, ukaxa janiwa ukhamäkaspati. Carabayllo uka sullka marka chiqanwa Martín Vizcarra Mallku, jupasti markachirinakana mayt'asiwinakapxa janiwa jasq'arañäkiti sasinwa sarakïna. Ukatsa, jank'aki chhijlläwi utjañapatakixa aski amuyt'atawa, kunarakasa chiqankañapataki sasinsa sarakïnawa. Las autoridades. Markachirinakawa nanakaruxa utjatayapxituxa. Ukatwa nanakaxa markachirinaka suma jakasipxañapatakixa irnaqapxañasawa. Ukata, mayti jithiqañaxa wakisxchi ukaxa, jithiqañawa, machaqa p'iqt'irinaka utjatapxañapataki. Markachirinakaxa yäqatañapawa. Que nos merece el pueblo. Carlos Mesía, aski yatxatataxa qhipartiri, viernes urusti jupaxa sarakïnawa. Markachirinakaruxa janiwa jaysañäkiti sasina, ansasa jupanakatakixa aski p'iqt'äwiwa wakisi sasinsa sarakïnawa. Mallkusti juparuxa kutt'ayarakïnawa. Uka sullka kamachi sartuyatañapatakixa irnaqaskakiriwa sasina. Cocha, tengan la seguridad que Juk'ampi nanakaxa irnaqasipkakijawa aka sullka kamachi sartuyatañapataki. Corrupción uka jawq'asiwinaka chhaqtuyañatakisa irnaqataskakiniwa. Vamos a Vizcarra jupasti sart'awarakitaynawa q'uma uma apañataki, ukatsa q'añu umaraka irpsuñataki, jall uka irnaqawinaka sartuyañataki. Ukaxa 150,000 ukhama jaqinakatakiwa Carabayllo sullka marka chiqana sartuyatäkarakini, ukhakipkarakiwa San Antonio de Huarochirí jall uka chiqawjitana akiri Lima marka chiqanpacha. Ukarxa chikancht'asirakïnawa ministro de Vivienda, ukhakipkarakiwa mayniri uka chiqanakana irpirinakapasa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, jichhüruwa mathapt'asipxarakinixa kamachi luririnakawa kipka Comisión de Ética sata jall uka taypina, 2019 ukhakipkarakiwa 2020 maranakana irnaqawinakana. Kunjämati uka taypinxa p'iqt'arakiwa Yanet Sánchez jupawa, Contigo jall uka qutu taypitawa jupaxa. Kamachi luririnakaxa jach'a mathapt'äwinxa 19 ukhama kamachi luririnaka irnaqapxpana sasinsa amt'apxarakïnawa. Fuerza Popular jall uka taypitxa 8 jall ukhama kamachi luririnakawa uka taypinxa chikanchasipxanixa. Ukhakipkarakiwa mayniri qutu taypinakatxa mayakiwa sapa maynitxa chikanchasipxarakini. Ukchikamaxa Richard Arce, Nuevo Perú jall uka taypita khithapaxa, phisqa ukhama qutunakatxa uka irnaqäwitxa jithiqxapxaniwa sasinwa arsunirakïna. Jichhaxa Tacna sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, 700,000 jila sulisa qullqiwa irtatäkaraki Daniel Alcides Carrión, jall uka qullaña uta chiqana suma irnaqatañapataki, ukatsa yänaka alt'apxañapatakiwa. Kipka usutanakaru sumpacha qullt'apxañapataki, kimsa ecógrafos jall ukwa alt'apxarakitayna, ukhakipkarakiwa kimsarakiwa asu wawanakaru katuqt'apxañapataki. Ukatsa monitores multipropósito sata ukanakwa alt'apxarakitayna. 121 ukhama ikiñanak usutanaka ukana ikipxañapataki. Ukanxa, uka yänakampixa qullt'asipxarakiniwa 120 ukhama usutanakawa. Tacna sullka suyu chiqatxa jalt'apxañäni Puno sullka suyu chiqaru. Ejército pallapallanaka, ukhakipkarakiwa kawkchhapinakati irnaqapxixa municipalidad jall uka taypinxa, jupanakawa Titiqaqa mama quta ukwa q'umachapxarakini. Jall ukhamata sumpacha uñjasiñapataki Titiqaqa mama qutasaxa. Ukxa wakicht'apxataynawa jutiri 20 urunaka saraqkipana akiri phaxsita, ukasti viernes uka ururakiwa. Kunjämati akiri walja suyunakanwa sumpacha kimsa sábadonaka saraqkipana septiembre phaxsinxa amt'asirakiwa q'umachäwinakaxa nayraqataruwa sartuyatañapaxa sasina, jall ukatwa ukxa irnaqapxarakini. Jichhaxa Tacna sullka suyu chiqaru wasitata kutt'apxañäni. Señor de Locumba sata, juparuwa aski khuswa uruqt'apxaraki, waranqa waranqa ukhama markamasinakasawa arkirinakapaxa juparuxa uruqt'apxaraki, ukhakipkarakiwa Chile suyutsa purintanipxarakiwa markachirinakaxa juparu uruqt'añatakixa juk'ampi uñjapxañäni. Wali lupina, Señor de Sipán arkirinakapaxa makhatapxarakïna. Sapa marjama, Tacna sullka suyuru purt'apxaraki taqi sullka suyunakatxa, misa taypiru, ukhamasa Señor de Locumba ukaru muytayañataki. Waranqatsa jila jaqinakawa nayraqata puripxaraki uruqayañataki, yaqhipanakaxa kawkhankiti Señor de Locumba uka chiqaruxa carpanakampisa utachupxarakiwa, ukhamkikparaki yaqhipanakaxa sapxarakiwa pies quemados Tatitun utapa. Que vengan. Jutapxana uñjt'irixa, wali apayasiriwa taqi chiqat jawst'ayatapta. Vienen acá. Inach jaqinakaxa aka chiqaru jutasipkakini, ukhama taqinpacharu yanapt'ustuspaxa, ukhamasa mayt'arakiñäni, taqisa waliki mistpxana, jani nuwasirinakasa utjphanti. Aka yupaychayañ uruxa wali jach'apuniwa aka markana Perú suypachatha, ukhamkikparaki Chile suyutsa jutapxarakiwa amtañataki. Vengo Nayaxa Chile markatatwa, pachpa Huara chiqata, ukasti Iquique jak'anwa jaqhatasixa, 300 sarañankiwa, walpun yäqaraktxa, ukatwa purt'antxa. Sí, bueno, la verdad. Tatituru mayt'asipuniñäni, wila masinakasataki nayraqata, ukhamasa usutanakataki, ukhamasa khitinakati mayt'asipki ukanakataki. La familia de uno, primeramente. Mayu phaxsina, 2015 maranxa, Señor de Locumba ukaxa, Patrimonio Cultural de la Nación ukhama sutinchatäxarakiwa. Ukatha aka maranxa, julio phaxsinxa, Ministerio de Cultura uka taypitha, Patrimonio Inmaterial de la Humanidad ukhama sutinchatäxpana sarakiwa, khaysa Naciones Unidas yatiqañataki, yatxatañataki, ukhamasa sarnaqäwisataki UNESCO taypitpacha. Munata marka masinaka, juk'ampi yatiyäwinakaxa utjaskakiwa akiri wakichäwi taypina, niyawa kutintaripxäxa. Khitinakati ikiña manq'ankasipktaxa k'atakiw sartusipxätaxa, irnaqir sarawxapxañäni jilata kullakanaka. TV Perú ukatsa Nacional Hace Cada Día uka taypinakatwa jiwasaraka uka wakichäwiwa mist'aniskaraki jichhaqantatina, jichhakucha yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, Junín sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, lawarakata maderanakata lurt'atawa mä chakaxa, Los Comuneros ukhama sutiniwa, jichha kutinxa wasitatwa uknamaxa makatxapxarakinixa. Uka chaknamawa kipka Mantaro, jall uka jawirxa makatkatapxaraki, Huamanqaqa Chico, jall uka chiqawjitata, ukatsa Huancayo marka, jall uka chiqaru purt'apxañapataki. Janiwa yaqha thakixa utjkiti Huancayo chiqaru purintañatakixa. Jichha kutinxa jupanakaxa uknamaw sarxapxarakini, ukatxa jak'akiwa purt'xapxarakinisa, sasinwa yatiyäwixa purt'aniraki. Jupanakatakixa aski khusawa uka yatiyäwixa. Pampa chiqanakatwa, akiri Perú suypachatwa, Lima markaruwa purint'anipxarakixa, kipka anat'apxañapataki, kawkchhapinakati yatiqirinakaxa, kurunakanxa yatiqasipkixa, jupanakawa pampa chiqanakatxa, Qusqu, Apurímac, uka kipkarakiwa yaqha sullka suyu chiqanakata, kunjamasa uka yatiyäwixa yatxatapxañäni. Primero en bote. Niya pä pachanakarakiwa boteta jutapxaraktxa, ukatxa Quillabamba markata, Cusco markakamasti carrotwa jutapxaraktxa. Cusco markata aka Lima markakamawa avionata purinxapxaraktxa. En avión hasta aquí en la ciudad de Lima. Khitinakatixa atipsuña munapkaraki, janiwa kawki markasa jayakiti, kawkikamasa purintasipkakiwa. Aka tawaquwanakawa lulunakana p'uqutakiwinkapxanixa, yatiqirinakana atipsuwipasti 16 urunakanwa sata phaxsitxa qallantatani. Daisy jupawa p'iqt'arakixa aka 15 lulitunakaru tawaqunakaru. Jupanakasti Tikumpiniya ayllutwa purt'anipxatayna, Megantoni isk'a markata, Convención chiqata, Cusco sullka suyuta. Nosotros sí tenemos. Nanakasti walwa yatsuniwapxaraktxa, ukhamasa taqpacha masijanakampiwa wali kusisita jaqhatasipxaraktxa, atipsuriwa jutapxaraktxa. Y vamos a quedar en primer lugar. Yaqhipanakasti jichhapuniwa jutapxatayna. Aka qutusti Champacocha aylluta, San Jerónimo isk'a markata, Andahuaylas chiqata, Apurímac sullka suyutwa purt'anipxatayna. Mimarasti atipsu wasina kimsiriruwa purt'apxarakina. Hemos entrenado. Yatichirimpiwa nanakaxa wali yatsuniwapxaraktxa, taqpachaniwa wali ch'amanchasipxaraktxa, nayra maranakasti kimsirjamwa atipsuwapxaraktxa, jichhasti suyapxaraktwa, thaqhapxaraktwa, nayriri atipsuwapxirikta, ukawa wali kusarakispaxa. Primer lugar. Ministerio de Educación khitapasti Susana Córdova arxataskarakinwa Panamericanos atipsuwi apaskipana, uka qhipatsti aka uñanchäwinakasti wali ch'amanchataskiwa sasina, ukankikparakiwa jupasti qhanañcht'askarakinwa aka taypitwa warminakana p'uqutakiwipaxa uñjt'ataskani sasina. Ellas son una Ukhamawa taqi chiqanwa Perú suyunxa wali yatsupxaraki, ukatwa jupa tawaqunakasti wali ch'amanchasipxaraki. Practicamos fútbol y Kawkhantixa Panamericanos atipsuwixa apaskarakina, uka chiqanwa aka atipsuwixa apt'ataskarakini. Atipsusipxarakiniwa t'ijtäwita, umana tuytäwita, ukhamkikparakiwa chutt'asinwa p'uqu t'aqlliwi apatani sasinwa qhanañcht'apxaraki. inakiwa atipsawinkapxarakispa. Akirixa khusa yatiyäwiwa, EsSalud jalluka taypitxa, 90 becas jallukhamanakwa churapxanixa wayn tawaqunakaruwa kawkch'atinakati universidades sata jallukana taypina yatiqapxixa jupanakaruwa, kipka tullawinakata sumpacha yatiqt'apxañapataki. Jichha kutimpunwa universidades nacionales sata jalluka taypina yatiqirinakaruxa yatist'apxarakinixa, jilja ch'ikinakaruwa sasinwa sapxaraki, kawkch'apinakati kimsiri yatiqirinakaxa sumpacha yatiqt'awapxanixa uka yatichäwinakanxa, jupanakasti EsSalud jalluka taypinwa wakichasipxanixa, sasinwa sapxaraki práctica sata jallukampi. Khitinakati uka yatiqäwiru sart'aña munapxsta ukaxa, 19 urunaka saraxkipana jutiri octubre phaxsina ukürkamawa qillqt'ayasipxasmaxa EsSalud página web jalluka taypiru. Akirisa khusa yatiyäwirakiwa, jutiri 2020 maratakixa Beca 18 jall uka taypitxa munata jilata kullakanaka, churapxaniw siwa, ña 5000 becas jall ukhamanaka. Kawkch'apinakati yatiqirinakaxa jichha maranxa quinto de secundaria uk tukt'ayxapxi. Mimara khurimi maranakaxa tukt'ayxapxäna jupanakatakisa ukatsa 22 marankamawa. Ukatsa ch'ikinakatakiwa. Aski khitinakati khuspachat yatiqt'awapxataynaxa, jupanakataki ukatsa khitinakati jan qullqinipxixa, jupanakatakiwa ukaxa sasinsa sumpachxa yat'asiripxarakiwa. Pä kutwa uka becas sata jallukanakxa churapxarakinixa. Nayraqatxa 4000 becas jall ukhamwa churapxanixa universidades ukatsa institutos pedagógicos ukanakatakiwa. Qhiparusti pä kutxa institutos técnicos jall ukhamwa 1000 becas sata jallukanakwa churapxarakini. Akirixa khusa yatiyäwirakiw munata jilata kullakanaka, kunjamati kipka sapxañäni kunaymana irnaqäwinakaxa utjapuniwa. Kipka sumpacha nayraqataru, kipka yatiqäwinaka, jan ukaxa yatichäwinaka sartuyañatakixa, matemáticas jan ukaxa comunicación sata, jall ukanaka sartuyañatakixa, aski yatiqt'apxañapatakixa, akham khuswa wakist'apxarakitayna, kunjamas ukaxa yatxatasipkakiñäni. Jumanaka anat'añ munaptati, tecnología apnaqañ yatiptati. Akaxa anatañawa yatiqañataki, jisk'a wawanakaxa aplicativos ukampiwa yatiqapxaraki, ukhamaraki, akaxa janiwa yaqha yatiqañ utanakjamäkiti, jan ukaxa awtuwa. Akanakaxa amuyt'atarakiwa yatiqañ utanakataki. Kawkharutixa jani purkaraki uka chiqanakaru purt'ayañawa amuyt'ataraki. Aka taypit wawanakaxa yatxatapxarakinixa matemáticas ukhamkikparaki comunicación uka tuqitsa. Aka Bus Educación Digital ukham sata Fundación Telefónica ukawa inuqarakita. Ukhama Lima markpachawa aka awtuxa muytarakini, ukhamasa Lima jisk'a markanakampi. Akaruxa walja jisk'a yatiqirinakawa mantapxarakini. Ellos, Anatasinwa yatiqapxarakinixa kunaymana wakiyatarakiwa jupanakatakixa taqpacha yatiqirinakataki. Y van aprendiendo además. Aka awtuxa Perú suypachawa muytarakini 90 sullka suyunakaru. Ukhamasa purt'arakiniwa 300 jisk'a yatiqañ utanakaru. Aka irnaqäwi p'iqt'irixa arsurakiwa, sapa yatiqañ utanakar purt'awsina aplicativos ukawa ucht'atani juk'ampi yatxatañapataki. Jorge, kunsa munänaxa, jichhaxa aq'upt'asina yatiqapxañäni. Aka awtu jisk'a yatiqañanak utar purt'awsina 200000 yatiqirinakawa yatiqt'apxarakinixa. Aski khusa lurt'ataw sasinwa sapxi, aski khusa yäqt'atarakiwa Caral jall ukasti, akiri uraqpachana ukatsa Perú suypachanxa aski yäqt'atäxpana sasinwa amt'apxarakitayna kipka Parlamento Andino jall uka taypina p'iqt'iripaxa. Kunjamas uka yatiyäwixa juk'ampi yatxatapxañäni. Caral markanxa nayra maranakaxa kunanaktixa lurawapkiritayna, jillt'anakapxa Ruth Shad jupawa p'iqt'araki, jupasti resolución laphi qillqatanakwa katuqarakïna. Parlamentarios andinos taypita qhanañcht'apxarakiwa Caral marka aski markipana, uka markasti Supe jisk'a markanwa Barranca markatxa jaqhatasiraki. Mathapiwi taypina maychasisna, Parlamento Andino taypinwa taqinixa amtapxarakïna, ukanwa Caral markxa aski markjama uñt'ayapxarakïna jakawinakapata, jilt'anakapata. Bogotá, Colombia markanwa unanchäwixa apatarakïna, uka chiqanwa uñt'ayapxarakïna 25 maranaka yatxatapkarakïna nayra markipana ukanakatxa, aka markasti Abya-Yala chiqatxa nayra markjama uñt'atarakiwa. Caral markasti wali muspkaña markarakiwa, kunaymananakwa lurawapxarakitayna, kunaymana jilt'anakarakiwa uka chiqanxa utjaraki. Uka chiqansti 32 pirqatanakarakiwa utjaraki, ukanakasti 66 hectáreas jukhanakaru luratarakiwa. Nayra maranakaxa uka chiqansti kunaymana lup'iwinakampi, aski amuyt'äwinakampiwa sarnaqawapxatayna, yapu luräwinakampi, chawlla katuwinakampi, samichäwinakampi, yaqhirinakampi. Jichha marampisti Caral markxa 25 maranakarakiwa arktapxaraki, ukhamkikparakiwa jilt'anakapsa askichapxarakiwa. Jilata kullakanaka, nayaxa junt'umt'asiriw sarxaxa, jayt'awxapxamamawa Clodomiro ukatsa Iris, jupanakaw purintanxapxaraki ñuqanchis uka wakichäwimpiwa, jiwasanaka ukasti arumanthiwa 5 q'antaruwa kutintaninixa, jakisiñkama.